Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak mainan mobil-mobilan, teman-teman. Wadidaw. Lihat, banyak sekali, teman-teman. Wih, di tengah sepertinya ada mobil robot, teman-teman. Wih, coba kita nyalakan, teman-teman. Wih, ini warna kuning. Wow. Wih, keren. Dan ini warna merah, teman-teman. Wadidaw, mantul. Lihat. Wih. Wow, kita matikan dulu, teman-teman. Wow, keren. Ini yang warna merah, teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Dan di sini masih banyak lagi, teman-teman. Wih, ini ada mobil derek, teman-teman. Lihat. Wih, mantul. Coba kita jalankan. Wih, keren. Wow. Wih, ini ada mobil polisi. Wow. Coba kita nyalakan, teman-teman. Wih, lihat. Wow. Wow, keren. Kita matikan dulu, teman-teman. Wow, kita taruh sini. Wih, ini ada mobil polisi. Wow, bagus sekali, teman-teman. Wow, keren. Wih, dan ini ada mobil polisi warna merah. Wow, coba kita nyalakan, teman-teman. Wah. Wow, kita matikan dulu ya, teman-teman. Wih, mantul. Kita taruh tengah, teman-teman. Wih, ini ada mobil polisi, teman-teman. Wow, 911. Coba kita nyalakan. Wow, wih, dia mau lewat. Kita matikan dulu, teman-teman. Wow, keren. Kita taruh sini, teman-teman. Wih, mobil apa ini, teman-teman? Wow, kita nyalakan. Wih. Wow. Oke, teman-teman. Mantul. Wih. Oke, kita matikan dulu, teman-teman. Wow, keren. Kita taruh sini ya, teman-teman. Wih, dan ini ada masih banyak lagi. Wow, ada warna hitam. Wih, keren. Wow, mantul. Wih, ini ada mobil polisi militer. Wih. Wow, ini ada mobil truk pemadam kebakaran, teman-teman. Wow, coba kita nyalakan. Wih, mantul. Wow. Wih, ada tangganya, teman-teman. Wow. Oke, kita matikan dulu, teman-teman. Wow, keren. Kita taruh sini ya. Wih, ini ada mobil polisi Lamborghini, teman-teman. Wow, coba kita jalankan. Wow. Wih, ini ada mobil polisi. Wow. Wih, masih banyak lagi. Wih, lihat, teman-teman. Mobil JNE yang mengantar paket. Coba kita jalankan ya. Wow, mantul. Wih, ini ada mobil sport. Lihat. Wih, keren sekali ya. Wow. Wih, keren. Wadidaw. Wih, ini ada truk pemadam kebakaran yang besar, teman-teman. Coba kita nyalakan. Wow.
Wadidaw, keren sekali teman-teman. Yuk kita matikan dulu teman-teman. Wow, keren. Wih, kita taruh sini teman-teman. Wih, ini ada mobil tangki teman-teman. Wow, coba kita nyalakan. Wih, baterainya nggak ada teman-teman. Oke, nanti kita kasih baterai dulu ya teman-teman. Coba kakak cek. Wih, iya baterainya nggak ada teman-teman. Oke, ini udah kita kasih baterai teman-teman. Wow, keren. Coba kita tutup dulu teman-teman. Wow, keren, lihat. Wih, mantul sekali teman-teman. Wih, mantul. Kita matikan dulu ya teman-teman. Wow, bagus sekali teman-teman. Yang ini tadi sudah. Terus sekarang yang ini teman-teman. Wow, ini mobil ambulans teman-teman. Lihat. Wih, keren. Coba kita nyalakan. Wow. Ini sama seperti yang ini tadi ya teman-teman. Lihat. Wih, kalau ini warna biru, itu warna merah teman-teman. Wow. Wih, keren. Oke, kita matikan dulu teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Wow. Wih, masih ada lagi. Wih, ini bentuknya keren sekali teman-teman. Lihat. Wow, bagus ya. Wih, coba kita nyalakan. Wow. Wow, lampunya bagus sekali teman-teman. Oke, kita matikan dulu ya. Wih, keren. Lihat. Wow, bentuknya unik sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita taruh sini dulu. Wow. Wih, ini ada mobil monster warna putih. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Wih. Wow, mantul. Wih, masih ada 3 lagi. Wow, ini mobil ambulans. Wih, keren sekali. Wow. Wih, keren. Wow, ini masih ada mobil JNE teman-teman. Wow. Wih. Wah, masih ada satu lagi. Wih, kayaknya nggak ada baterainya ini teman-teman. Oke teman-teman, sampai sini dulu videonya. Nanti kita mainkan mobil-mobilan yang lainnya teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe. Bye-bye.